Good evening, viewers. Hope kuri ase apna khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apna khan sob ke welcome kuri di ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. So aji evening laga update tu shuru kuro. Middle East te 28 February para shuru kurina war hoina aha laga bitor te kuntu country te kiman manu morai dina ase, nohole tu kiman manu jokhom paina ase, etu laga saishe koile tu exactly eta 5 June tak laga report tu nai, hoile bi June 1 tak laga report te saishe koile tu Iran country te at least 3468 manu ke morai dina ase koishe, aro jokhom pa tu hoishe koile tu 26,500 para bi opor manu jokhom paina ase koina ena koi ase. Aro Lebanon country laga health ministry para jua kali update kura hisab te March 2 para shuru kurina Israel country khan para Lebanon te attack kurina aha piche te eta tak tu hoile at least 3526 manu ke morai dina ase, aro 10,733 manu ke jokhom kuri dina ase koina ena koa ase. Tai khan para tu koi ase ki etu Lebanon country te morai dia etu ke tu hoile bishi bacha khan bi ase aro bishi bura buri khan bi ase koina ena koa la tu dikhishe. Aro Israel country lage saishe koile tu total 45 manu nisna ke morai dina ase koa ase. Etu bitor laga 29 manu tu hoile public khan, civilians khan ase koa ase, aro 16 jun tu hoile Israel laga army nohole tu Israel laga soldier khan ase koina ena koa ase. Israel country te bi tu hoile 8000 nisna manu ke jokhom kuri dina ase koina ena koa ase. Eta United States laga report te saishe koile tu at least 15 United States laga army manu khan ke morai dina ase koina ena koi ase. Eta Middle East te 28 February para shuru kurina war kurina aha bitor te total sob country laga milai na kiman manu ke morai dina ase ena saishe koile tu at least 7000 para bi opor manu ke ena morai dina thaka tu dikhibole parishe. Aro jokhom pa bi tu hoile at least 50,000 manu nisna ke jokhom kuri dina thaka tu dikhibole parishe. So eta Middle East laga war hoina eman diri hoina aha bitor te 7000 para bi opor manu ke morai dina ase, aro 50,000 para bi opor manu ke jokhom kuri dina ase koina ena koa ase. Iranian Health Ministry para koa hisab te Iran country te June 1 tak US aro Israel para attack kurina at least 3468 manu ke morai dina thaka etu ke tu hoile 8 moina para shuru kurina jai ja 88 years etu major laga manu khan ke morai dia ase koina ena koishe. Iranian Health Ministry khan para tu koi ase ki etu 3468 manu morai dia laga bitor te 1 saal napungcha manu bi tu hoile satta manu ke morai dina ase koina ena koishe. Tai khan para koi ase ki etu morai dia bitor te bi tu hoile 376 to bacha khan ase, aro 496 to hoile maiki khan thakise koina ena koi ase. Aro bi tu hoile Iran country te 26,500 para bi opor manu ke jokhom kuri dina thaka la bitor te bi tu hoile at least 4000 tu hoile maiki khan ase, aro 1621 tu hoile bacha khan ase koina ena koa ase. Eta US, Israel, Iran etu khan major laga war laga update tu hoile kina jai ase koile tu hodai din tai khan major te ceasefire kuri ase ena koi hoile bi ceasefire kurise koina khobor huna piche te tai khan laga country ekjun ekjun ke ena wapas attack kuribo, wapas attack kuribo ena continue kurina ja tu dikhibole pari ase. Recently bi tu hoise koile tu Israel aro Lebanon country duita major te ceasefire lobo koina US khan para banai na ena ceasefire kuri thakise. Etu piche te bi tu hoile jua kali aro Israel khan para Lebanon te aro bishi bia para strike kura la tu thakise. Etu kurina tu hoile bishi manu ke morai dise aro bishi manu ke jokhom kuri dia la tu thakise. So etu para tu hoile etu war tu hoise koile tu ceasefire loina boi ase ena kobole bi napare aro war tu continue chuli na jai ase ena kobole bi napara laga ekta ase. Kile koile tu koa nisna ceasefire loi ase koina 1 ghanta te ceasefire announcement kuribo aro next hour te tu hoise koile tu ekjun ekjun te ena attack kura shuru hoise koina ena kotha kurina nohole tu war laga update ena ja tu dikhibole pari ase. Aro kita US aro Iran laga saise koile bi tai khan major te tu hoise koile tu ekjun ekjun laga opor te eman attack nukurina kotha para kuribo nimite koshish kurina ja tu dikhibole pari ase. Iran country laga Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, etu khan para bi koi ase ki Lebanon aro Israel major te war khotom nohoa tak toh hoile US aro Iran khan major te bi war khotom nohobole ase koina ena koi ase. Tai khan para toh koi ase ki Israel country para toh hoile Lebanon country te wapas hodai ena attack kurina continue kuri ase. So ena rakhi dina toh hoile Iran aro USA major te bi war toh khotom nohobole ase koina ena koi ase. Tai khan para koi ase ki US aro Iran major te war khotom hoise ena koise koile toh Lebanon aro Israel major te bi war khotom kuribo lage koina ena koise. Recently, US laga dangor dangor lawmakers khan para toh hoile, ita US, Israel, Iran, etu khan major te war hoina thaka toh hoile, US President Donald Trump para shuru kura ase, aro tai para etu toh hoile already plan kuri dina etu war toh kuri ase koina ena koa toh dikhi ase. Etu laga opor te tai khan para toh hoise koile toh US President Donald Trump te etu war te ki power ase, etu power ke namai dibo nimite, nohole toh etu war te US President Donald Trump toh hoile include kuribole nadibo, tai etu war para hatai dibo koa laga ekta resolution bana la toh dikhi ase. Etu resolution te toh hoise koile toh US laga dangor dangor lawmakers khan para US President Donald Trump laga against te vote dalibo nimite ena banai na thaka toh dikhibole pari ase. So etu resolution ke toh hoile US laga dangor dangor lawmakers khan para toh hoile US President Donald Trump laga against te bishi vote dala la toh dikhi ase. Matlab etu war rokhabo nimite nohole toh etu war te US President Donald Trump te ki power ase, etu power ke namai dibo nimite ena vote dala la toh dikhi ase. So etu laga opor te US President Donald Trump para toh koa dikhi ase ki tai laga against te kun kun lawmakers khan para vote toh dalise, etu khan toh hoise koile toh US country te morom nokura, nohole toh US country te support nokura lawmakers khan ase koina ena koa toh dikhi ase. Aro tai para koa dikhi ase ki US laga military nohole toh US country para toh hoile etiya war chuli na thaka toh kina hoile bi ekta rasta para toh hoile tai khan para jitibole ase koina ena koa toh dikhi ase. Hezbollah military group laga chief Naim Qassem tai para bi koi ase ki etiya Israel aro Lebanon country duita bitor te US broker banai na ceasefire kuri dina thaka bi toh hoile ekta kam nathaka nisna hoi jaise koina ena koa ase. Tai para koise ki etiya duita country major te ceasefire laga kotha kura nohole toh ceasefire kura toh hoile ekdam important nohole toh ekdam dangor kotha ekta ase, hoile bi Israel country khan para toh hoile etu ke toh hoise koile toh ekdam kam nathaka nisna banai dise koina ena koa ase. Matlab ceasefire kura ke toh hoile Israel country khan para eku respect nokura ase koina ena koa toh dikhi ase. So etiya toh hoise koile toh Hezbollah military group khan para bi Israel aro Lebanon country duita bitor te ceasefire kurina thaka te toh hoile reject kuri dise koina ena koa ase. Aro tai khan para koi ase ki Hezbollah military group khan para toh hoile Northern Israel toh hoise koile toh tai khan laga ekta target hoinai thakibole ase koina ena koa ase. Matlab tai khan para kita target kuribo etu time te Northern Israel te toh hoile tai khan para target kuribole ase koina ena koise. Hoile bi tai khan para koi ase ki Israel country para Lebanon te attack kurina thaka nohole toh strike kurina thaka rokhai dise koile toh tai khan para bi Northern Israel nohole toh Israel country te attack nokuribole ase koina ena koa toh dikhi ase. India country nohole toh India manu khan laga against te criticism kura laga opor te social media te ekta video bishi viral kurina jai ase. Etu toh hoile US laga North Dallas jaga te ekjon manu para toh hoile Indian flag te phatai na thaka toh dikhibole pari ase. Etu flag phatai na thaka manu para toh koa dikhi ase ki India manu khan toh hoile etu US laga North Dallas jaga te kile eman bishi visit kure koina ena kotha kurina Indian flag phatai na thaka toh dikhibole pari ase. Idolatry. Repent of their worship of a false god. Let's go! We all need Jesus. Every single person on this earth needs Jesus. Etiya tak Indian government para toh hoile India laga sob manu para respect kuri thaka flag ekta ke eman biya para phatai na thaka ke eku kotha nokuri na thaka bi dikhibole pari ase. So etu para toh hoile India government weakness dikhibole pari ase. Kile koile toh India country bitor te India laga flag phataise, nohole toh India laga flag te ki ki biya kam toh kurise koile toh tai khan ke bisari ani na India government khan para action ena loi thake. Hoile bi etiya US te thaka manu ekjon para face dekhai na nohole toh video banai dina India laga flag phatai na thaka laga opor te eku action noloa nohole toh etiya tak eku kotha nokura toh janibole pari ase. US President Donald Trump ba toh koa thakise ki India aro US major te trade deal agreement toh hoile jaldi hoi jabole ase koina confident paina ena kotha kura la toh thakise. US President Donald Trump ba toh koa thakise ki India aro US major te trade deal toh hoile hoi jabole ase, kile koile toh tai para toh hoile India laga Prime Minister PM Modi ke bishi khushi pai aro Prime Minister Modi toh hoile tai laga ekta bhal sathi ase koina ena koa la toh thakise. Ukraine aro Russia major te war chuli na aha laga opor te Ukraine President Zelensky para toh hoile Russian President Vladimir Putin ke etu war khotom hoi jabo nimite ekjon ekjon te face to face log kurina kotha kuribo nimite letter send kura la toh thakise. Ukraine President Zelensky para toh hoile etu letter te koa thakise ki etia Ukraine aro Russia major te war chuli na puila para ahi ase aro bhal kuri dibo nimite bi bishi koshish kuri ase, hoile bi bhal nukuri na jai ase. So etu para toh hoile Ukraine President aro Russian President taijon major te face to face log kurina etu war khotom kuri dibo nimite kotha kuribo koina likhi na open letter send kura la toh thakise. Etu laga opor te US President Donald Trump ba toh hoile etu Ukraine President aro Russian President duita major te face to face log kurina meeting kurina kotha kurise koile toh etu toh hoile bishi bhal ekta hobole ase koina ena koa toh thakise. Aro bi toh hoile moi khan para janibole laga ekta ase ki US President Donald Trump nohole toh USA khan para etu hoile Russia aro Ukraine major laga war te khotom kuri dibo nimite puila para koshish kurina ahi ase, hoile bi etia tak bi tai khan para khotom kuribole napari na ja toh dikhibole pari ase. So etu para toh hoile US President Donald Trump ba bi koi ase ki duita country laga president face to face log kurina kotha kuribo nimite manise koile toh bishi bhal ekta hobole ase, hoile bi duita country ba bi toh hoile ekjon ekjon laga interest nohole toh ekjon ekjon laga bhabna ke olop compromise kuribo lage koina ena koa toh thakise. Russian President Vladimir Putin para toh koa thakise ki India country toh hoile Russia country karne ekta biswas kuribole laga country ekta ase koina ena koa toh thakise. Matlab ki ki kam kuribo nimite bi toh hoile India country para ena kuri dibole ase Russia karne koina biswas kuribole laga ekta country ase koina ena koa toh thakise. Tai para koa ase ki India country aro Russia major te toh hoile ekdam bhal relation ase koina ena koa toh thakise. Aro tai para toh hoile Western country khan ke attack kurina kotha kura la toh thakise. Vladimir Putin para toh koa ase ki Western country khan para India ke Russia logote bhal relation narakhibo nimite nohole toh India country ke Russia laga oil nakinibi nohole toh ki ki supply nukuribi, export nukuribi koina rokhai dibo nimite koshish kura toh hoile ekdam useless ase nohole toh ekdam kam nathaka laga ekta ase koina ena koa ase. Tai para koa ase ki Western country khan para India te jubujusti para Russia laga ki ki kam nukuribo nimite nohole toh Russia laga eku saman nakinibo nimite jubujusti kura toh hoile global stability te bia kuri dibo nimite koshish kura ase koina ena koa ase. Matlab India aro Russia major te bhal relation thaka etu ke bhangai dibo nimite koshish kura ase aro etu ekla nohoina dunia major te bhal relation thaka toh hoile bhangai dibo nimite koshish kura laga ekta ase koina ena koa ase. Western country ena koise koile toh moikhan para simple janibo ki USA khan ke refer kurina koa ase, kile koile toh USA khan para etu hoile India te Russia laga oil nakinibo nimite nohole toh Russia laga eku saman khan nakinibo nimite ena rokhai na thaka la ekta ase. So etu para Russian president para toh hoile USA te refer kurina Western country koina koa toh thakise. Google X co-founder Sebastian Thrun tai para toh koa thakise ki 20 years ago, 20 saal age te India country toh hoile bishi corrupted hoina thakise, nohole toh bishi bia hoina thakise, hoile bi etia toh hoise koile toh India country toh olop olop change hoina ahi ase koina ena koa toh thakise. Tai para aru koa thakise ki India country kiman change hoina ahile bi in terms of AI, AI laga bitor te toh hoile China aro US khan logote compete kuribo nimite toh hoile India country toh olop tak bi osor te nai koina ena koa toh thakise. Google X co-founder Sebastian Thrun tai para koa toh hoile India country khan karne ekta insulting nohole toh hosa laga bi ena hoina thaka toh dikhibole pari ase. Insulting toh ki ase koile toh India country toh hoile ekta AI Impact Summit etu bi host kuri loa laga country ekta ase, hoile bi etia tak India bitor te thaka AI nohole toh artificial intelligence khan toh hoile alag country logote compete kuribole napara ase koa toh hoile ekta insulting ase, hoile bi reality te saishe koile toh hosa para bi India bitor te bana artificial intelligence AI nohole toh India bitor te thaka AI khan toh hoile alag country logote compete kuribo nimite bishi distance hoina thaka toh dikhibole pari ase. Simple example ekta ase ki recently India bitor te AI Impact Summit kura time bi toh hoile India laga ekta university para toh hoile tai khan para bana laga robotic dog ase koina Chinese robotic dog ani na bishi sorom pa la toh dikhibole parishe, nohole toh bishi bia para India laga AI capabilities te bishi bia para expose kuri dia toh dikhise. So etu para toh hoile Google X co-founder Sebastian Thrun tai para bi India country toh hoile US aro China logote AI bitor te toh hoile eku compare kuribole naparibole ase koina ena koa toh dikhise. Recently, moi para bi update kurise ki Kuwait International Airport te Iran country khan para strike kurina ekta India manu ke morai dia la toh dikhise. So, etia etu India manu laga sob details toh ena release kuri dina ase. Etu India manu laga naam toh hoishe koile toh Manzoor Ahmed koina dikhise. Tai toh 55 years old dikhise koina ena koa ase. Tai toh hoile Kuwait country te par hoi ja laga 30 years para bi opor te Kuwait jaga te kapra sela laga kam kuri thakise koina ena koa ase. Aro tai toh hoishe koile toh India te wapas abo nimite Kuwait International Airport te aina thakise koina ena koa ase. Report hisab te tai toh hoishe koile toh Wednesday morning te tai khan laga family manu laga wedding te attend kuribo nimite aha laga thakise koina ena koa ase. Hoile bi Wednesday morning napuncha age te Tuesday morning te etu hoile Iran country khan para Kuwait International Airport te strike kurina etu manu ke morai dia la toh thakise. West Bengal state laga BJP leader Anandamayi Barman tai para toh koa thakise ki West Bengal state laga former ruling government TMC, Trinamool Congress, etu khan toh hoile ahibole laga din te Trinamool Congress hi nathaka hoi jabole ase koina ena koise, matlab Trinamool Congress toh hoile ahibole laga din te khotom hi hoi jabole ase koina ena koa toh thakise. Tai para koa thakise ki West Bengal state bitor te thaka manu khan para toh hoile Mamata Banerjee aro Abhishek Banerjee laga leadership te accept kura toh hoile khotom kuri loise. Etia toh hoile etu duita manu ke West Bengal state laga manu khan para khushi napa hoise koina ena koa toh thakise. Tai para even koa thakise ki Trinamool Congress laga etu bar election te jiti na aha MLAs khan para bi toh hoile top leaders, matlab Mamata Banerjee aro Abhishek Banerjee tai jun ke reject kuri di ase koina ena koa la toh thakise. Aro tai para koa thakise ki etia West Bengal state te Trinamool Congress iman bia para khotom hoina ja toh hoile BJP khan laga galti nohoi, nohole toh BJP para kuri dia nohoi, etu toh hoishe koile toh tai khan nijor para, tai khan para bia kam kuri thaka karne khotom hoi ase koina ena koa toh thakise. आने वाला दिन में ये तृणमूल कांग्रेस पार्टी का कोई नामो निशान नहीं रहेगा। अभी पार्टी टूटने शुरू किया है। सभी लोगों ने ममता बनर्जी और अभिषेक बनर्जी को मानना छोड़ दिया है। तो आने वाला दिन में ये पार्टी अभी दो टुकड़ी हुए है, तो टुकड़ा टुकड़ा होके ये पार्टी धूली में मिल जाएगी, मिट्टी में मिल जाएगी। इसमें क्या कोई हाथ है? बीजेपी का हाथ नहीं है। सब लोग उन लोग को, टीएमसी को नकार दिया है। अब टीएमसी को जो जीते हुए एमएलए है, जीते हुए एमपी है, वो भी अब उनके शीर्ष नेतृत्व को नकार रहा है। इसमें बीजेपी का कोई रोल नहीं है, बीजेपी के हाथ में। Congress leader Jairam Ramesh para toh koa thakise ki etia Modi government toh hoishe koile toh ekdam mon dukh te ase koina ena koa toh thakise. Kile koile toh etia India country bitor te economic bishi bia hua laga opor te Modi para lead kura government toh hoile bishi mon dukh hoi ase ki India country te kina hoina India country toh bachabo, nohole toh India bitor te thaka manu khan ke kina bachabo koina bishi mon dukh hoi ase koina ena koa toh thakise. Aro tai para koa thakise ki etu India country bitor te economic crisis hua, nohole toh India country bitor te ena situation aha toh hoishe koile toh India country bitor te thaka private corporate investment etu khan hi real problem ase koina ena koa toh thakise. Matlab etia India country te economic crisis hoina thaka, nohole toh alag alag laga dam uthi jai ase, nohole toh alag ki ki saman khan nakinibi, nukuribi, ena khan koina thaka toh hoile India bitor te thaka private corporate investment khan ke India country khan para ghuri dia karne etu problem toh pai ase koina ena koa toh thakise. Jua kali 4 June te Nagaland State Government pra toh hoile ekdam bhal announcement ekta kura la toh dikhise. Etu toh hoishe koile toh bishi manu khan karne toh hoile bishi mon dukh nohoile toh bishi mon chinta hobole laga ekta announcement ahise. Etu toh hoile the Health and Family Welfare Department, Government of Nagaland, etu khan pra jua kali announce kura dikhise ki Nagaland State bitor te 1 saal major te etia toh hoile gutka, tobacco aro pan masala etu sob ke ban kuri dibole ase koina ena koa ase. Etu toh hoishe koile toh tai khan pra koa hisab te Nagaland State bitor te bekawole bi nadibo aro rakhibole bi nadibole ase aro alag state pra bi transport kuribole nadibo koa ase aro alag state te bi distribution kuribole nadibo koina ena koi ase. So etia toh hoile Nagaland State Government pra toh koi ase ki Nagaland State bitor te 1 saal laga under te toh hoile gutka, tobacco nohoile toh pan masala etu khan banawole bi nadibo aro banai na alag jaga te bekao nimite koshish kurile bi etu khan ke rokhai dibole ase koina ena koa ase. Simple term pra janibo nimite koi ase ki gutka, tobacco nohoile toh pan masala etu khan toh hoile cigar, talab nohoile toh alag biri etu khan sob ke 1 saal bitor te Nagaland State te ban kuri dibole ase koina ena koa ase. So aji evening laga update toh iman tak. So please like, share, comments and don't forget to subscribe my channel. Stay safe, take care and meet you guys in next video. Thank you.